Ja, ik sjoch dy. Hallo. Liket wol verrekijker. En wat sjochsto der cool út? Lit my sjen. In pakje, en wat hast derûnder? Koarte klean, toch? Ja. In shirtsje en in koarte broek. En in swembroek. Oh, lekker. In nije dei, in nije vlog. Wêr moatsto sa hinne, Sake? Ik moat straks nei swimles. Eindelijk wer, hè? Ja, mei klean. En ik mei bijna, ik mocht bijna foar al en toen kwam die corona, toen giene de zwembaden ticht. Dat is wel skande, hè? Ja, want ik hie him hast. En dan aan eindelijk weer zwemmen, jongen. Ja. Tja, krijg je dat van mij. Zit mij niet de andere kant, hè? Ja, ik sjoch dy. Hallo. Liket wol verrekijker. No sjoch ik dy net, no is it ticht. Se moat wol iepen. Hallo. No gau op út, jong. Puntje. Knip. Maar dat komt net. Maar dat komt net. Is dat komt net, dan? Oh nee. Kom joh. Het is koud. Ik ha splinter nou, sjoch. Twa? Ja, twa. Maar troch. Ja, by it hout. By it hout oars. En toen. Oh. Krij it der ek net út. Je moat tante Ilse dan. Tante Ilse kin toch ook mei in pinsetsje sa. Dat is wol seker. Sake wol de sporttas mei ha, der sitte handdoeken yn, skjin ûnderguod, sokken en in koekje en wat drinken. En wat sjochsto der cool út? Lit my sjen. In pakje en wat hast derûnder? Koarte klean, toch? Ja. In shirtsje en in koarte broek en in swembroek. Ja, en Iggy is wekker. Ja. En swemskuontsjes. Ja. Ja. Se mei wol wekker wêze as se net gûlt. Nee, hinderet niks, toch? Se gûlt no net. Hey. Hey, skat. Hey, skat. En Sake, do koest hast foar dyn A-diploma, dus ik bin hiel benijd dat dat no wer hast kin, want we ha hiel skoft net swom, hè? Ik hoop al dat ik him hjoed krij. Nee, ik tink datst earst noch in pear kear oefenje moatst mei klean. 6 wiken of sa? Wa wit, moatst dan mar even by juf of meester hearre. Sille we sa dy kant op? Ja. Ja? Sil ik Ylda oppakke? Doei Ylda. Oh, Ylda giet mei. Hoechst dy hjir allinne thús litte? Nee. Kin dat net? Sa, Sake ôfsitten by swimles. Hy swimt hjir yn Burdaard. Nou ja, op sich in hiel moai plakje en hy hie it hast. Dus ik hoop dat it hiel snel wer oppikt en wer aardich, nou ja, by is, sis mar. Dat er wer, nou ja, hast foar syn A kin en dan troch foar B. It moaiste is, op freed hat hy hjir 2 lessen achter elkoar en de twadde les komt Bente, in klasgenoatsje fan him, by him yn de groep. En dan nimt Bente har mem nimt him wer mei nei hûs. Dus ik hoech hjir net 2 oeren te wachtsjen. Dus dat is echt perfekt. Dus ik sil no noch even wat boadskipkes helje en dan wurdt Sake aanst wer thús brocht. Nou, perfekt. Sake is wer werom fan it swimmen. Wie it leuk, jonge? Koest alles noch in bytsje? Moai. En wat wie mem fergetten mei te jaan? Skuon. Skuon. Sake moast op bleate fuotten wer nei hûs, want dy hiene allinne de swimskuontsjes mei en dy wiene wiet natuerlik. Oepsie. Kin gebeure. Kin gebeure. No lekker yn de chill, jonge. Drokke dei sa, hè? Kom mar lekker yn de rust, jong. Lekker snoepie. Krij mar in. Lekker. Nou, lekker yn de rust, jonge. Sil mem de wiete brul even oprêde. Sa, even lekker keurje. Keurje we even nei de beestjes ta. Sake woe noch even chillen. Nou, dat snap ik wol. Dy hat earst nei skoalle west en dêrnei noch te swemmen. Dus dy hat de legger wol even út. Nou, hy soe aanst mar by de beestjes komme. Dus ik sei hielendal goed. Ik ha my Ylda in frisse neus helje. Hé meid? Ik tocht dat wat lekker zuiver. Lekker yn de draachsek, hè? Ja. Sjoch, sjen Ylda, hoe goed mei de knyntsjes. Hoe goed mei de knyntsjes. In moai guod dan net, Syb? Prachtich. Ja joh, Skitterend. it jonge spul. Skitterend, prachtich. Hey. Hartstikke moai. En se redde hun al bêst. Ja. It hâldt ús ek jong. It hâldt ús ek jong. Sjoch, ja mar dat, it hâldt ús ek jong. Wat wolle je noch mear? Nee, mar it is wol moai. Ik ha noch wat bôle foar de leafhebber. Ja, jim wolle ek wol wat ha, tink ik. Ja. Hey. Wol even in stikje bôle ha? Ja. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Oare knyntsjes noch even. Hey, wolle jim ek wat ha? Sjoch. Bôle. Bôle. Lekker. Hier noch wat bôle oer, hè? Stuk, stukje bôle. Goed zo. Zo. Nou, de rest voor de geitjes. Hopla. Dan kin it moai waarmer komme, Siep. Ja. Ja. Je moatte de sinne wat ha, wat moai waar en dan is het... Het begjint alles wer moai te bloeien. Bloeien, dat is prachtich. Ja, sa moat it al wat. Nou, goed, je zo mooi wat. Zit we Siep? Hoi. Doei. Doei. Doei, Siep. Ja, jongens, Siep is in toppertje. Die, sjoch, ik doch dan dy beestjes wol wat iten jaan en sa, mar Siep dy past der echt super goed op. Dy makket de hokken skjin en dy ûnderhâldt dat wat. Ja, ik wie natuerlik yn ferwachting, toen koe dat net en hy hat ek sein fan ach jong, dat hâld ik wol wat by. Dus dat is echt super leaf. En nou, no't Jelke en Jan it even wat oanpakt ha, is it ek makliker skjin te hâlden. Dat skeelt ek al in hiel ein. Mar ja, moai dat it sa moai op dy beestjes past wurdt. En it is wol sa't Siep seit, fan dy jonge beestjes hâldt hy sels ek jong. No, ik merk wol, ik, nou ja, de gedachte allinnich al wurd ik al vrolijk fan, dus dat is moai. Hey Ivy, it jonge spul. Bist ek it jonge spul, hey. Wa ha we hjir? Hey Hotse, bist do even bûten? Fynst it net super leuk seker? Noch eefkes joh, dan kinst los. Ja, oars naaist út, hey. Wol lekker bûten toch? Hey. Hey, vriendje, hey. Hotse. Ja joh, ik helje dy sa wol binnen. Oké. Nou, fûnst it no in leuke vlog? Ik soe sizze, abonnearje en in blauwe tûmke omheech. En ferjit net de Chill app te downloaden op dyn tablet of op de telefoan. Doei!